non Amarsing Tisso alangli non MP kekhibom non chiklo sirkep an alangli khilo. Tangte alangli campaign kedam ahut 244A alam Karbi Anglong keduk kesung ke ne hadak chedan unpo pu alang kaita ade jang-ak lo election ke campaign ahut ke. Tame non alang haidet aphi alang non parliament along lahai akeduk kesung alam alangli than ma ba 244A alam alangli klemlo ma. Labangso aputhak nangli Duarbagori APHLC ameiphu pen kopilo alangliphan kipuji labangso aputhak? Lake Karbi Anglong MP campaign ahut keningje puchot kalilo. Pini arni anta ningjebom la. Sitame ilitum Karbi Anglong arat atum theklonglo. Je alanglitum MP ahut sitame campaign ahut ningjelo. Karbi Anglong kemang hemprek 244A ke pachunvekpo, parliament along ningjedunvekji pusi alanglitum agenda enponlo, alam along abang de anta lake. Sitame election manifesto along agenda abang kali. Lasi lason thakthak ke kedamtang Horensing Bey aphanta ilitum theklonglo. Lam keningje ke aphi phit aphrang phrang. Kalili kalang lang si ningje. Alangli ningjelo. Karbi Anglong a BJP a party pen ahemprek kehang ke mantu ne ta kengkam isi ta phi nangchirui relangpo. Halaso ahut Horensing Bey ta ningjelo. Nangchirui muvedetlo. Athema kengkam isi ta pangchor-jedelang ke. Pen ako alangli Kheroni along Prime Minister kevang ahut sitame alangtum pulo. Je first agenda memorandum kepidun ke Team Karbi Anglong abang ke 244A si lake first agenda lo. Second agenda abang ke lake development pulo. Alangli ke lake a Prime Minister Narendra Modi vangve ko keningje rat athengno si keningjelo. Tangte halaso ahut pidunlo ma? Lasi non neli alam nangpon do. Lasi halaso ahut alangli chechaklo. Je Narendra Modi kevang ahut ke first memorandum pi abang ke 244A alam lo, second ke development alam lo. Sitame aphi Prime Minister vangdet ahut abang ke memorandum alam abang heloving lo. Alam pen ta ningjedun hai he. Pen ako hala memorandum kepidunji pu atum aphan tame memorandum ta papidun thulongle. Lasi halaso ahut ako Narendra Modi Prime Minister vang-et aphi ako aphi rat atum media atum akarju ahut abang kethak thu abang pilo. Amahang kethek ahut ke kecharhe alun kelunlelo pusi ako halaso ahut Horensing Bey thak pardinro. Thik son ta thak si non Amarsing Tisso ta ilitum theklonglo. 244A ke neli ke parliament along ke ningjedunvekpo. Ante parliament along jitia oath taking hadak semi kedeng ahut, pini Manipur pen MP kemandun atum lam ningje piklo hadak. Pen belek belek along state pen atum ta lam ningje piklo parliament along. Aning hangling si keningjelo hadak. Komane Jai Shri Ram pu ningjelo, komane Bharat Mata ningjelo, mane Allah amen hanglo. Sitame Karbi Anglong MP abang hadak ke la semi kedeng pu la alomso la arjap dunlun pen ke lamthe sita ningjedun haidetlo, pini arni ta ningjedun haidetlo. Lasi lason son MP abang ke aphrang mana chini, APHLC atum ala ke chinilo. Je laso MP ke kedamtang Horensing Bey along rekta avedetji pu abang chini. Sitame hemprek hangji pu aning ke kethe atum ke komatlo pulote, la Team Karbi Anglong atum amethang achamcha atum si lake hemprek hangji pusi rat aphan palulo, halaso ahut kepalu ke kopilo pulote, Orunodoi aform keron, duplicate Orunodoi aform ronlo. Halaso ahut vote kechohangji. Sitame original Orunodoi aform ta kali. Lasi non ilitum ho la Amarsing Tisso hemprek alam keningjedunji pu abang ke, parliament along hemprek alam keningjedun abangji pu abang ke, hala nichi pen arni vanglo pulote, la abang ke Amarsing Tisso ta Karbi Anglong aphan 244A nangji pu ningjedundet ta meme. Ta nichi pen arni vang nanglang. Lapen ke chiklo apor arni chiman nanglang, arni apor chiklo mandet lote, la lote Amarsing Tisso lam ningjedun tahai pu parliament lo. Sitame non ateng pute ningjedun haihe. Pen ako keningjedunlo pute ladak ke, komatlo pute dak ke Himanta si dai thipji. Pini Himanta kopima keningje. Laso alam ke Team Karbi Anglong atum ke varve, choyeng bajitar varve. Pini ilitum neli kelangdun un-e pu aphan kali. Mukhyamantri Niyut Moina Asoni pu do. Student atum aphan isi scheme. Neli student atum aphan scheme, laso scheme pidet pu neli ke complain dun, ba ning kehudun pu alam kali, pilo melo. Sitame lason thakthak si ante, hala teacher atum abang aphan ke ante master atum aphan abang ke pini no bainong pipe pute. Ante la osomar atum aphan laso scheme kipi kopi si ale dolang ante. Hala osomar atum sitame laso anong na ba laso scheme chodengdun ke mesen mesen a student atum ke deng ta dengthu thekji ta nonte. Kopi pulo pute alangphan thanvek a teacher atum abang ke alanglitum nong bainong longle. Ko-an lo ne kethan chipadu. Halahai kethan a teacher atum abang apiso aso do, abang aporiar do, ahem arit do, abang sitame hala kemathadun nangkok. Adhek atum ke sakori do pu amat loan kecho-en pen. Lahai ke siksak dopik, kematha siksak dopik. Lasi matha mesen student atum ke kisuman atum ke lahai ke nangpi nangne pusi kisuman atum kipu ta do. Je aphrangsi abang ke netum aphan nangkethan amaster atum aphan dormaha pidet tha pu lason keningje atum ta do. Lasi non ilitum ta lason attack lo. Mo pen Amarsing Tisso Hemprek kehang ke. Aphrang koson ma Horen Sing Bey keklem so ateng si non ta. Along tin sitame CM kedam alongsi Amarsing Tisso tangte aphi tokdun bomlo ke ante. Alangli kam kopilo, alangli kam ke parliament lo, council along kalilo, non ke. Lasi mo pen neli pulo. Je dak Singhason along ke by election ta do nangpo. Sitame pini laso by election do nangpo pu ke nelitum APHLC atum le hangchon nangji pu kali. Pini Congress atum ta hangme, ASDC atum ta hangme, CPIML atum ta hangme. Ba social organization atum ta hangme ladak. Singhason constituency ke by election do nangpo pu ke. Pen ako la chiklo throk keplenglo pute Howraghat Ajit Kumar Dey adim sitame hadak ta ako by election do nangpo hadak. Sitame lahai alam ningje hai abang avedet ke ante. Lasi netum abang ke Amarsing Tisso Hemprek kehang abang ke lake kita ta chununlo. Pen BJP atum lo non laso Hemprek agenda ta avelo, 244A agenda ta avelo. Tangte kopi apotsi tangte hala MP abang le CM aphi kedun krilo. Alang duty chiklemkledetlo. La abang ke isi parliament along abang ke alangli keklem kedam sitame kethekdunde ta dolo. Lapen isi abang ke dak Karbi Anglong along la non penang an a-scheme do. Halahai scheme atangka si alangli abang ke arting dun ronglo. Pini CM lo jongsi alangli dunde pute lahai tangka longdundedet na. Lasi lahai keduk kelak Karbi Anglong arat along kan development amen pen tangka kepanglim longji meme pu aphansi alangli ke je la Karbi Anglong CM along alangli abang ke iri un-edetlo. Athema alanglitum angbong si la MoS apoisa punoi, hala kopilo ho, MoU poisa punoi sitame lahai kechetok atangka an sitame alangtum Team Karbi Anglong no four way tovar krongphli atovar tangka punoi, la development, la solar project punoi, lahai an tame council alongsi apoisa amunak lo ke. Haladak alang MP adormaha pen badet ta dak Karbi Anglong alongsi alang tangka kelong amunak. Laso apotsi alangli Tuliram Ronghang along bidun krilo. Laso apotsi alangli abang ke hadak Hemprek kehangdun alam abang tengne-etlo, matro dak ke adormaha chedengdun lingling an avelo, Karbi Anglong arat atum aning kethe ke avedetlo. Karbi Anglong arat ko-an lone arat atum ke alangliphan Hemprek alam paningjedun nang pu aphansi alangliphan MP pahailo. Sitame hadak Hemprek alam keningjedun abang helovinglo, hadak lamthe isi parliament along lam ningjedunji pu tame hadak asahos ave, dak Tuliram Ronghang along la Karbi Anglong apoisa, keduk kelak pen apoisa pen central scheme, state along a-scheme mokha, la CM pen MP, MLA atum la chethak longverlo, panglim longverlo, laso amatsi dak tangka amunak amatsi dak pen ke chetereng tungtedetlo. Laso apotsi Hemprek abang hanghelo. Pen lasi jilang avelo CM pen ta.